Ngi di jo si Jakob ma aka anak nai ni nama magluhut mahamu asa upabua tuamu nama sa sugut ni hari tuamu sange mahamu apungu cara tangyo kamu ma ale aka anak ni si Jakob tangyo kamu ma hata ni si Israel amamunai ale guben hodo buha bajuku gogoku cara bunga ni hagapiaku paghasungan di hamuliaun dohot paghasungan di gogonian alai songon pagbulat ni aik doho alani dambe mahasungako ali paneko do ponoman yamam digamuni hodoi uju na pinaik mi tot dong tongon ponomaki ale Simeon do lipi akan namak tino dohon sijata jukato do podang nasida sai unang masago haku tu tahi nasida sai unang saudugan hasahalokku todiku tu pagluhutan nasidai ay mga sao piri-piri nasida dibunui do aka jolmai jala ditakai aka lubu-lubu mga saon cukat ni rohan nasida magjea mamuk nasidai ala mabain gogo do piri-piri na ala jobut na saginokku manasida tu tonga-tonga ni pinopang ni Jakob jala pasirahokku nasida tu tonga-tonga ni pinopang ni Israel ali Juda hodo tongo si pujio ni aka hanggim papetu taku ni aka musum sugot tangamu maksud batu hodo aka anak ni awap anak ni singa do si Juda manaik binahin ni sogo do ali adaha nangkopak do ibadah jala di papuro songon singa tunggal do songon singa bagu-bagu tung isi manahum mandunggu libana dang na meret tukot harajaon sian si Juda madang paruhum masih kolang ni patna bai mago si silo jala ibadah do ihutono dia kalangso tabaton na mahaludena itu bona ni hau anggur dot anak di halodena buru-buru tu gatik ni awanggu na dinggan tatapon nama ulos na tu anggur jala tu gota ni hau anggur sape-sapena humara sian anggur do matana jalsu maksak sian susu yang ingina yanggo si Zebulon itopi laut do ibana maringan di labuan yaka parau magbalok ko Sidon yanggo si sasar halode sipir holi do nama gopar tu hola kolang ni akapaguan dung diira dengan do hape pangulo nani jalo maktano gabi di pauduk mabarana lau mabosar jadi harak pagori maibara yanggo sidan mangubang sona sogot sobokon maga ni Israeli sada doso ulok di pinggul di dalan do sidan sogot doso ulok dari tahe di topi ni dalan balobung mamaguti akan tabigul di oda asa tu galing tu budi jolma nama kuduri hatu gol bidon na walunguton ale Adonai yanggo sigat o jago ni sapanggungan pagbayos sogot alai leleon Adonai sida muse sian si aser go sagu hatabuan na jala ibana mangalio si panganon hasolowan ni raja o satini na gopis yanggo sinaptali na mangalion baga-baga na dinggan anak dia nama pagbuwe yanggo si Joseph anak dia nama pagbuwe di topi mual di cakit akarating na dodopi digiti akapagtebak ibadah jala disiyogot akasubia dopak ibadah jala di paburu-buru ibadah alai sai totol do anggo siyok nai jala gogodo botoho ni tangan nai pinagogo ni tangan ni ulu balang si Jakob magite-hite goang ni si pogmahan bagtano batuan ni si Israel sia debata ni amam setupahan na doho jala siap pagogo na sa tudusan sa pasu-pasuan na doho magite-hite pasu-pasu sian banua gicang magite-hite pasu-pasu sian do nagistang ditogo magite-hite pasu-pasu sian bago panusuan do hagabeon ni boktian isapu yaka pasu-pasu ni amam do aka pasu-pasu ni aka daupung sian narobi sago di pagtalpahan ni aka dolo sian mula-mula saya
Sasangkot maka itu ulu ni si Joseph dohot tu sisi gata ni nasir na pinilit ni aka hahangina tu dosot gopul panogo do anggo ianggo si Benjamin mangatos suru ibana manogot nai jala magbagi taba-taban ibana bodari nai. Masude magan Israel na 12 jala ido na pinabuan ni amana sida tu nasida lawa masuk-masuk nasida kulik bedo pa masuk-masuk nai lao mamasuk-masuk nasida be donge maktona ma ibana didok ma madok nasida papunguo tu bangsoku nama papunguo tu aksoku nama anggo au taro mamuma au tu labung diaka daupung tu liang na di hauma ni Sepon magahiti tu liang na di hauma Makpela todong ni mamre di tanau Kanaan na tinuong ni si Abraham gab dohot hauma na sian Sepon magahiti waen pagbadaan habujurat tu sido taktanom si Abraham dohot si Sarah jolmanai tu sido taktanom si Ishak dohot si Rebeka jolmanai jara tu sido utanom dohot si Lea haumai dohot liangi na di bagasan na tinuong doi sian anak ni si Het jara dungsat akatonan ni si Jakob tu aka anak nai di papungo mapatna tu podoman nai jara tos mau sana gawe pinapungo ibana tu bangsona.